Bia kä mal kä Nuer Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ ram pay ben kä jɛn channel mɛ bi go̱r ɔ ji̱n bi subscribe. Go̱r ɔ ji̱n bi ruany tin kɔn tin ba nöŋ yɛ kä jɛn channel mɛ bikɛ cua liŋ kä thoŋ naath. Ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ ruany tin ban kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lär kɛ kui̱ go̱kä mi ca yiɛn kä South Sudan. Tëë go̱k mi ca yiɛn kä South Sudan in go̱k mɔ a jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. A jɛn go̱k ni mɔ kiɛ go̱k ɛn te rɛy wec kä South Sudan. Thur ni mɔ ka̱n jɛ kɛ ruɔ̱n i̱ la ŋi̱i̱cɛ kɛ jɛ kɛ ruacni go̱kä kiɛ thuk go̱kä tin pay ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin naŋ kɛ na guäthni ti ci rɔɔdiɛn luɔt. Abraham Chol ca luny kɛ cäŋ kä 3 kä juɔk kɛ jɛn pay ɛmɛ. Ca lukdɛ luk cua cu pälikä kɛ mɛn ca guic ɛn ɣöö cɛ dui̱r. Abraham yan kɛ jɛ ni kɛ ruɔ̱n 181 kä pay 7 kä ɛn walɛ ruɔ̱n 183. Ca lat ɣöö yan kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ ŋuɔ̱t tin ca yɛn kiɛ ŋuɔ̱t tin yan kɛ South Sudan cɛ kɛ bay. Jɛn ca yɛn kɛnɛ nɛ ŋuan kɔ̱kiɛn ti te kɛɛl kɛ jɛ. Go̱k Abraham ca lat ɛn ɣöö ca decni kiɛ cɛ decni cɛ kɛ daak rɛy wec kä South Sudan. A lo̱c ci naath dee yiëth kɛ kui̱dɛ. Abraham Chol min yan kɛ jɛ ɣöö latdɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ go̱k. Kä cuɛ lat ɛn ɣöö ba kuäär South Sudan ni Kiir kɛnɛ Riek Machar woc wi̱i̱ kɔam i̱ ba kɛ woc wi̱i̱ kɔam nikiɛn kɛ cäŋ cuɔp kiɛ Independent Day. Kɛnɛ ŋuan tin ca yiɛn kɛ jɛ kɛɛl ca kɛ luny ba. Ci naath tin luɔk kɛ go̱k ni Abraham ci kɛn Abraham luny lɔrä. Kä ca lat ɛn ɣöö bɛ thokdɛ gäk kä ruacni go̱o̱kä ti dee wec däk. Abraham ɛ go̱k ce̱tkɛ go̱o̱k tin te rɛydan kɔn i̱ diaal. Kɛn go̱o̱k tin te rɛydan ti di latkɛ ti lat kɛn ɣöö bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä ji̱ mi ci nɛmɛ cɛ tɛnɛ. Lat kɛn ɣöö kɛn thiee kɛn kɛ Kuoth kiɛ ruac kɛn kɛ Kuoth. Ci Abraham cɛ cu wä ni kä ɣöö dee kuäär Salva Kiir kɛn Riek Machar Teny dee kɛ woc wi̱i̱ kɔam kɛ jɛn cäŋ Independent Day kiɛ cäŋ cuɔp ɛn la lɔc naath ɛ tɛth kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua jɛ cu yiɛn ɛ kumɛ South Sudan kɛ kɛn tin kɔn tin cɛ lat. Jɛn lɔ cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ɛ go̱k. Ɛ go̱k kackä kiɛ go̱k thukä. Cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ɛ go̱k. Ca cu guic ɣöö ɛn go̱o̱kdɛ nɔmɔ dɛɛk ɛn naath kɛ jɛ, kuth ɛn naath kɛ jɛ. Ca go̱r ba la rɛy thi̱n jiɛn. Jɛn tëëkɛ ruɔ̱ɔ̱n kiɛ run 2 rɛy thi̱n jiɛn. Kua jɛ lɛ pay pälikä ɛ kumɛ South Sudan ɛn täämɛ. Go̱o̱k ɛŋu mi lo̱k kɛ kɛ? Go̱o̱k lo̱k kɛ kɛ tin lat kɛn kɛ, nyin ka̱ny tin lat kɛn kɛ, kiɛ cieŋ däkä tin lat kɛn kɛ rɛy community kä kiɛ gua̱thdan ti naath thi̱n. Mëë dee go̱k derɛ naath da̱a̱k, ɛŋu mi dee guic? Duŋni ɣöö ca jɛ dee yiɛn i̱ kɛ ɣöö latdɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee lueŋni jɛ nɛmɛ cu lät inɛnɛ. Jɛn ca jɛ thär kɛ kɔr run ti cuɔp kɛ 2. Dɔ̱ŋ derɛ rɔ lätdɛ kä, derɛ gaatkɛ kɛ ciekdɛ kɛ nɛɛkɛ derɛ kɛ lätdɛ kä duŋni ɣöö ca jɛ yiɛn kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ca guic ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat. Ɛn täämɛ cɛ Abraham Chol ca jɛ luny rɛy thi̱n jiɛn. Wa ca jɛ nɛn gua̱a̱th ɛn ŋi̱i̱cɛ thi̱n kɛ bendɛ raar. Dee thiec kula ɣöö nɛn jɛn bɛ ŋot kɛ mi lät tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mɛ ca luny ɛn täämɛ ɛ kuäär South Sudan ni Salva Kiir Mayardit kɛ kɔr run 2 tëë ca yiɛn kɛ jɛ rɛy thi̱n jiɛn. Nɔmɔ ci mi dee kɔn luäŋ kɛ luɔc ɛn jɛn kä ruaadɛ mi cɛ rɔɔdɛ woc kɛ ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ɣöö ci ciaŋ cɛ jiääk cɛ dee lɛ ŋot kɛ mi lät ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kiɛ bi rardiɛn bi guic ɣöö derɛ jiɛɛn dee yiɛt ɛ jiɛɛn kiɛ dee woc gua̱thdan tëë thi̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi lo̱k jɛ kiɛ nyiir jɛ. Nɔmɔ jɛn lo̱k kä go̱o̱k kɛ ɣöö go̱o̱k mi nyiir rardiɛn nyoth jɛ nɔmɔ ci go̱o̱k Kuɔth ɛ go̱o̱k cɛytan. Thilɛ go̱o̱k Kuɔth mi dee rardiɛn derɛ jɛ nyiir, dee rardiɛn derɛ juny jɛ ji̱n woc rɔ rɛy jiäkni kiɛ wec ruam jɛ piny agɔaa. Ɛ ci ma ɣöö bɛ juɔ̱ŋ ji̱ ba ji̱ woc ɛ thaar kiɛ ba ji̱ woc ɛ ruun kiɛ ba ji̱ woc ɛ nɛ. Nɔmɔ jɛn dan lo̱kä mi wi̱i̱ jɛ lar ɣöö ŋak ba ji̱ woc i̱ ko̱ ca lar ɛ Kuoth ko̱ lät jiäk ŋäthɛ ji̱n, dee dɔ̱ŋ bi riɛk bi jek kɛn in kɔn tin ca ruacdɛ nɔmɔ ca jɛ nhɔk. Ɛ jɛn lɛr dan banɛ canɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ɛn gök ɛmɔ kiɛ gök Abraham Chol ca jɛ luny rɛy wec kä South Sudan. Ɛn täämɛ Jälɛ baaŋ kiɛ jälɛ lɔrä, latdɛ ruac Kuɔth min latdɛ ni wen, kual kui̱ ni mi ŋot rɛy go̱o̱kädɛ mi naan lätdɛ kiɛ cɛ dɛ thi̱n. Kɛn go̱o̱k diaal in kɔn lat kɛ ti ci rɔ yɛn luɔt, ŋa̱thɛ jɛ ɣöö to bi gua̱a̱rdun bi lɛni ben moc yɛn ti ci rɔ yɛn luɔt wi̱i̱ yɛn lat. Wuɔcɛ rɔ rɛy jiäkni, lat ni ti gɔw, cieŋɛ lɔr, kɛ ta̱a̱ cieŋɛ ni diaal, cuarɛ wä kä nyiŋ wal, te dɔ̱ŋ dee ni kɔ̱kiɛn dee lɔcdiɛn dee rɛ jiäk. Cua wi̱i̱ bä cuarɛ kɛ däk kɛ ruany tin kɔn tekɛ yɛ, go̱r jɛ bi nɛy diaal bikɛ cieŋ kɛ mal, jɛn latdan go̱r Kuoth bɛ ɣöö ji̱n bi nöŋni marɛ ɣöö ci bi nöŋni däk. Abraham ca lar ɣöö cɛ ɣɔn ɣöö to cɛ deny cɛ kɛ da̱a̱k, cɛ deny cɛ kɛ dee yiëëth, kä ruacdɛ dan cia kuɛn guɔ̱mɛ kiɛ mɛn canɛ liŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca gɔ̱a̱r kä website ni kiɛ jɛn kucɛ lɛ naŋ ɣöö bɛ teni kɛ run da̱ŋ rɛw rɛy thi jiɛn kä ɣöö cɛ guic ɣöö derɛ tekɛ power kiɛ derɛ tekɛ authority mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ mi dee nɛ kɔ̱kiɛn dee kɛ yɛn. Ko ram mi ci rɔɔdɛ luɔt mi cɛ wä kä power kiɛ cɛ wä wi̱i̱ kɔam kiɛ cɛ gua̱a̱r di̱t cɛ jek mi dee na kɛn la go̱o̱r in jɛ bɛ duenyni na kɛ jɛ. Jɛn mi cɛ tekɛ lua̱ŋ cɛ dee duenyni na dee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bɛ naath bɛ kɛ nöŋ rɛy malä kɛ jɛ. Ko ca wä la̱t ruac Kuɔth kɛ ni dee nöŋni mal ca dee nöŋni däk. A jɛn lat mɔ ca lat ɔnɔ. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n, bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ kɔ bi ruany tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bikɛ cu liŋ. Kɛn ruany ti ti kɛ di share bɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan. Kɔ go̱o̱rɛ jɛ bi ciaŋ mi jiäŋ mi ci rɔ lut kɛ kui̱ community kä ba jɛ yi̱k woc. Mi tëëkɛ go̱o̱k ti lat kɛ ti ci rɔ̱diɛn lut go̱o̱rɛ jɛ ba kɛ nyuɔth ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa ba kɛ jiök wuɔcɛ rɔ̱du rɛy jiäŋ tɔ̱tɔ̱ni ciaŋ ni community gɔaa jɛn ta̱a̱ dan go̱o̱r kɔn. Bia tekɛ mal.